Салам алейкум, къарнашым. Бу бычакъланы Нальчикде Марат деб бир джаш ишлетеди. Тёрт-беш къарачай-малкъар устасы да бар. Тюкенин да мен санга былайгъа сора джазарма тюкенин. Бу саугъаланы Акъболатланы Хызыр келтиртиб андан, мында таматалагъа берирча деб, сау болсун, Хызыр да былай бир джумуш этди. Мен да Эрдогъан бла тюбешиб, уллу джолладан да озуб, Эрдогъан бла тюбешиб, къарачай-малкъар халкъны, миллетибизни да атын айтдырыб, саугъаны алай бердим. Да Тюркияда турургъа сюйген къарачай-малкъарлагъа да джол берирча, мадар этерча деб сёлешдим. Сора андагъы бизни миллетибиз Тюркияда дин тутаргъа, дин окъургъа, мында турургъа сюелле, сизни да бек сюелле. Мындагъы болгъанларыбыз барыбыз да сени сюебиз, андан да дуа этелле санга, ахшылыкъ тилейле деб сёлешдим. Бу саугъаны да бердим. Саугъаны, айтханымча, Нальчикде Марат деб бир джаш ишлейди. Акъболатланы Хызыр деб иги адам, ол келтиртиб андан бери, манга бериб, мен да бу джумушну этдим. Сау къалыгъыз, Аллах аманат болугъуз.